Lom. Sehingga habéh saboh pohon pla geupajoh lé apui. Geukheun, "Na hawa até gata." Hawa lôn Abon. Ha, meunyo hawa tapula beuh. Jaga Abon. Meunyo hawa tapula beuh. Göt Abon. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alaihi salatullah, wa alihi wal ahibba. Dah lé gurèe watèe kamoe beuet, geupeugah seujarah Abon. Memang le seujarah-seujarah Abon nyang geupeugah. Tapi, teurasa lôn pribadi, cerita nyoe peureukeuen agak teuseuntuh lôn bacut. Di antara sekian banyaknya cerita Abon, cerita berawal dari, peue nan, watèe Abon awai geuduek sang bèk na salah, meunurot cerita gurèe, bak Gang Panah. Di sampéng Balai Beuton jinoe. Jadi dikeue Gang Panah, hai na bak panah. Cerita ureueng nyoe. Dikeue masjid, na bak keuini. Bah. Jadi, watèe lôn di dayah thôn 97, mantong bak keuini nyan dan mantong bak panah. Jadi watèe geupeugah seujarah lé gurèe teuntang masalah Abon bak Gang Panah, teuingat lôn beurati ka beutôi. Jadi bak Gang Panah, geukheun Gang Panah, karena na bak panah, mantong bak panah watèe yoh thôn 97 watèe masa lôn. Jadi, teuingat lôn cerita, watèe Abon geuduek dikeue na panteue trieng, sang bèk na salah. Dikeue Gang Panah na panteue trieng, duek inan. Pakèk Abon biasa bajèe panah putéh. Bajèe oblong, bajèe kawöh biasa. Hai bajèe nyan lupi, ya. Ngon bajèe nyan, geujakrong pakèk ancing. Nyan lewat teuk sidroe gurèe, hai murit Abon masa nyan. Teuma gurèe watèe geucerita bak kamoe watèe beuet, na geuseubutkan soe nan gurèe nyan, tapi lôn jinoe ka tuwoe lôn soe nan gurèe nyang dalam cerita nyoe. Mungkin saja kadang-kadang gurèe peureukeuen deungoe video lôn tuan, ataupun soe-soe mantong nyang teupeue teuntang cerita lôn cerita nyoe, soe gurèe dalam alkisah nyoe, berarti jeuet Teungku peureukeuen tuléh di kolom komentar. Jadi, meunoe cerita, watèe Abon geuduek na bak panteue, geuhôi teuk sidroe murit, geuyue dijak u bilék. Geukawöt ju Abon biasa geuh nyan, "Nyak keunoe ilèe." Ka geujak teungku nyang teusebutkan. Troh keunan taurot siat. Taurot lôn siat nyoe drueng that sakét nyoe, badan mandum nyoe hana paih sagai keunan Abon. Jeuet Abon, göt Abon. Tamong dalam bilék. Trok lam bilék, ban geubuka bilék, geukalon teuk péng meusiseu dalam. Dalam bilék meusiseu péng. Na ôn 10, na ôn 5, na ôn hana teupeue-teupeue ôn dum na. Geukheun lé Abon bèk na salah. "Nyoe péng dum nyoe," kheun Abon. "Bèk tacok-cok," kheun. Ma watèe kheun meunan lé Abon kan, kadang nyoe kan ka hana jeuet seuôt sapeue malèe dah. Taseuôt jeuet pih hana meu'oh, oh hana seuôt jeuet pih lagèe manyang. Ka hana seuôt sapeue teungku nyan. "Nyoe péng mandum nyoe. Nyoe pat dah teuh bara nyoe péng, nyoe pat-pat dong." Yue kaso péng mandum. Kam tiek-tiek nyan. Ka keuh Abon geuéh. Nyan, cupet teuk gurot-urot, gurot-urot lé teungku nyang tapeugah tanyoe. Sampoe Abon teungeut. Nyan, teungoh gurot-urot teungeut Abon. Adak teungeut pih gurot-urot sabe, gurot sabe sampoe jaga. Ban jaga Abon, geubeudôh ka jeuet nyoe kheun Abon. Kheun tacok boh kuini. Ha, boh kuini nyang tapeugah bunoe, boh kuini keu meuseujid bunoe. Tacok boh kuini, tasek kan. Nyoe pat sikin-sikin. Nyoe pat piréng-piréng, pingan, na saboh pingan, pingan nyan, pingan pink kheun jih, pingan tem nyan. Oh, nyan ka kheueh cok sek, sek mandum lé teungku nyang neupeugah nyoe. Nah, habéh geusek mandum, geucang-cang mandum. Geupinah kulét, geuboh dalam keuranjang. Oh, nyan geucok beueng pajoh. Cok pajoh beueng. Geupajoh lé, geucok sikrek geupajoh lom. Cok sikrek geupajoh lom. Sehingga habéh saboh pohon pla geupajoh lé apui. Geukheun, "Na hawa até gata?" Keuneuk seuôt di teungku pih hana keuneuk seuôt, hawa geuh hana geutu'oh seuôt. Oh, han geuseuôt pih boh pla pih ka habéh. Ha, ya hawa hana geupeugah-peugah sapeue. Na hawa até gata? Geutanyong lom lé Abon, han geuseuôt. Na hawa até, boh kuini na hawa até gata? Ha. Oh, dudoe geujaweueb, "Hawa lôn Abon." Ha, meunyo hawa tapula beuh. Jaga Abon, nyo hawa tapula beuh. Göt Abon. Ha, jadi geucok aneuk mamplam nyang ka lheueh geusek bunoe, geucok lé Abon, geupasoe lam plastik, geubalot-balot nyoe cok puwoe keu Abon. Cok tapuwoe, nyoe watée pré eunteuk tapuwoe, tapula. Nyan hawa teuh. Göt Abon. Ka kheueh meunyo ka meunan, keu Abon ka jeuet nyoe. Ka beureh geulakée idin lé teungku, geucok puwoe kheun ban mamplam bunoe nyang ka lheueh geubalot lé Abon dalam plastik. Ha, geupuwoe dan geukeubah ngon göt sampoe pré. Ha, uroe pré, ha, geupasoe lam tah geupuwoe rumoh. Ha, seujarah droe geuh. Óh lheueh nyan, geupuwoe rumoh mamplam nyan geupula. Ha, sampoe neuhat, ingat lôn nyang ceurita nyoe bék na salah. Perpisahan di Dayah Mudi, droe geuh sendiri nyang ceurita. Tapi lôn nan ka tuwoe lôn. Nah, bak mamplam nyan udeb dan ka rayeuk ka muboh. Nah, aneuk mamplam nyang geujok lé Abon, nyang hana geubi meusikrek pih geutanyoe na hawa, hawa lé Abon hana geujok meusikrek pih, nyan hawa tacok aneuk tapula, bit lôn pula. Geupuwoe rumoh geupula dan ka rayeuk ka muboh. Nah, geurosak. Teuingat lôn dalam seujarah nyan, berarti nyan ban Abon geudidik geutanyoe, nyan ban cara untuk geutanyoe pura kheun beujeumot, bak beuet, óh lheueh nyan meunan cit dalam pura kheun meutani, dalam beukeureuja, geubi lé Abon tanyoe beu-o, pangku tangan, tapreh troh ya gani, ya gani, leubeh péng soe guni sang kapan saja han troh. Nyang maksud Abon lagée nyan lôn rasa, ya, tanyoe beujeumot, ya, ala kada sibak sapeue beuna tapula i rumoh, ya, meunan keuh nyang laén-laén lom, nyang keuh nyan didikan Abon beumakna sangat, ya, cukup beumakna meunyoe tasimak di dalam pura kheun buet dan tingkah laku Abon nyang geupeurunoe pura kheun gurée-gurée nyang awai, yaitu murit Abon, sehingga sukses dum takalon deungon cara Abon mendidik.